Александр Твардовский пуҫне хунӑ совет салтакӗ ятӗнчен ҫырнӑ сӑвӑри ӗҫ-пуҫ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи хӑш ҫапӑҫупа ҫыхӑннӑ? Ҫак тата ытти ыйту ҫине Ҫӗнтерӳ диктантне хутшӑнакансен хурав памалла пулчӗ. Палӑртнӑ акцие ҫӗршывра 2019-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен те унта ҫулсеренех хастар хутшӑнать. Кӑҫал республикӑра диктант ҫырма 510 лапам йӗркеленӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче Ҫӗнтерӳ диктантне ҫырасси ырӑ йӑлана кӗнӗ. Ҫавӑнпа та ҫак куна студентсемпе вӗрентекенсем уйрӑмах чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫулсеренех акци сумӗ те, унта хутшӑнакансен йышӗ те ӳсет. Кӑҫал университетӑн вунӑ корпусӗ диктант ҫыракансене йышӑнчӗ. Ултҫӗре яхӑн ҫын парта хушшине ларса хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗ. Вӗсен шутӗнче историпе географи факультетӗнче вӗренекен Софья Дружинина. Вӑл акцие кӑҫалхипе иккӗмӗш хут хутшӑнать. Историне пӗлмесен малашлӑх ҫук тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫамрӑксен ҫакӑн пек акцисене хутшӑнма тӑрӑшмалла тесе шутлатӑп. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паллӑ пулӑмӗсем, историре тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫынсем тата ытти те. Акцие хутшӑнакансен 45 минутра 25 кӑсӑклӑ ыйтӑва хуравламалла пулчӗ. Диктант пӗтӗмлетӗвне тата тӗрӗс хуравсене кашниех «Диктант Победы» пӑнчӑ РФ сайтра харпӑр хӑйӗн номерӗпе пӗлме пултарать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алексей Апанаев.